Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ere añárar koumor hodún WhatsApp group-or gal salu ókkol asé, WhatsApp University-r. Baade TikTok-or hodún gal salu asé, ar hodún YouTuber hodún gal salu asé. Bilkúl kobul goré yar bútottu no. Honókkan hóbor zodi neille en hoilé, sorkari neelai en hoilé dóni, yíanor ítara accept no goré. Arekkán hotá óilde, zibá Amir sáb dóra háiye, ibáre endilla ódde kuthót tuillé de iíne dahár, ukil ókkole hotá hoódde iíne dahár, endilla hóbor mazé, media mazé, news mazé tulé de dahár. Te háirikka no zai, ítara de Bangladecót giyé, ítarar moksód ki? Bangladecót zaibar moksód ki? Ítara Bangladecót zaiyóre ki ham goríbolla giyé de Narayanganj hoódde eddur dure? Ar ítara eçé zaiyóre ki ham gorédde? Yían honó koume hoói no fare. Te yar baade ítarare ziín niki hodún húfiya hodún Rohingyar hodún jasus asé, ítara ítarare follow gorat asé, ar ítarare ziín niki dóra diyé de manúic asé, ennín ódde ARSA-r bútottu asé. ARSA-r bútottu hodún maincé ítarare dóra diyé de endilla mani buzá zar. Noóile ítarar endilla exact location keéngoríyore, ítarar information keéngoríyore ítara foijjonto foóñiccé. Te endilla ítara yar ageyó zero point or mazé gilé, tommáde ítarare ziín niki RSO asé, nini sairó átte gíddiyore maijjíl, Bangladecór sorkare maijjíl. Yían ítara bála gorí zaniyó, Bangladec hoódde hénnan ítarallá safe zaga no. Ítarattú nozon sá, zaiyé de hénnan ítarar búl. Arekkán hotá óilde, añárar koumor bútore ziín niki hodún fadda ókkol asé, zendinottún 2 thiañr okat nái, 4 thiañr gal mare. Zendinottún honókkan knowledge nái, zendine aiyóre WhatsApp group ot gal mare. Ítarare de mukót ma hali diyé fán óiye. Honó añára honó aziya honó support gorídde no, oinno uggúa tonzimore, ódode añára support gorídde tonzim ibáre, bálobací de tonzim ibáre, ibálla bóliyore añára abas tulí, hákiki koumor ham gorédde en hoiyóre añára ibáre bicí bálobací. Toi añárar koumottún buzón sá, reality honnán, hákikot honnán, yíanore ítarattún cúndor gorí buzón sá. Toi añárar koumor ziín niki thiañ foicá tulér, 70 bosór foijjonto, yar age RSO ye thiañ tuillé. Thiañ tulíyore koumor mofadot mazé no aiyé, koume zodi hísab mager en hoilé koumore guli mare, koumore bura ára goré, endilla hodún cómo hodún aiccíl de asé, ehóno asé de asé. Te étolla yíayo zodi añárar koume zodi ítarattún zodi ore mager en hoilé, ín hísab mager en hoilé, 120 lak foijjonto thiañ bosóre tulé. Ek bosóre baár decór thiañ, Malaysiar thiañ, 120 lak thiañ, mani riyal thiañ, Saudi Arobor thiañ. Te 120 lak thiañ bále ítara gorér ki? Ítara ek bosóror thiañ loiyóre Arkanor zobin azad ói zagói sá. Ítara edún foicá ibále ítara gorér ki? Ítara ehónde ítara de dóra háiye. Toi dóra háiye de honó aijja honó yían hoóidde no. Toi ibá ítara zibá niki uggúa thiañ foicá tulé, ibále saitó bóli hodún hodún átiyar kini faittó, ostoro kini faittó. Decór mazé borfúr ham gorí faittó. Te ar ítarattún héndilla mani eddur ki connection nái. Aziya Ataullattún nize baze Bangladecót zaiyóre héndilla maincólla dolo óbolla za foijjó. Te hétunor mazé Ataulla nize baze dóra háiye. Bangladecór átor mazé Bangladecór koume héndilla ítarar loiyóre ham gorór bóli hoiyóre ítarare dhakiyóre, plan goríyore, ítara nize baze dóra de de héndilla asé. WA Chowdhury goré de ítara, ítara de bála gorí zanibo ya, ítarare hoilla gorí dóra de. Edda hottú mal diye, ar edda hottú thiañ gúnla félaiye, ar edda hottú baade dóra diye. Yíayo héndilla ari. Duniyar mazé sobse bora dhoóñr business óilde ki? Hátiyaror business ibá. Te ehón ítara ódde hátiyaror business loi dóra háiye, en hoitó sar. Ar Bangladecór añárar koumor zibá héndilla Rohingyar activist ókkol asé, endine ítarare sap der, en hoór. Mani zentún ítarare eno douk, ítarare héndilla hóraf maincór lehésor mazé golai douk, en hoiyóre héndilla Bangladecór media ókkole zahér goródde asé, hoódde asé. Te aró kissú hotá eçé ziín ARSA-r zibá commando asé, ibár zubanottú hoiyé de hodún hotá wá. Onora fúno, onora fúni faribá. ভালো রকম করে লেখেন, হ্যাঁ? কমান্ডার না? জেনারেল, আমি জেনারেল। Ar íbaye nize baze hoiyé wá íba general bóliyóre, ARSA-r commander in chief bóliyóre. Te yar baade íbattún aró midiya ókkole bicí sual ókkol goijjé, bicí fusár asár gorér, endilla onora fúni faribá. Cúndor gorí video aññí ere gura video tulí de asé, entu fúni faribá. Videor nicottún onora video file ot golile cúndor gorí saiyóre hoi faribá. Te tolla hákikot ziyán asé, yían óilde ki, Rohingya koumor zibá gujja asé, gujja mari diyé endilla óiye. Te ehón Bangladec sorkar ehón dos ehón ibáre en ói dibo. En diyé en hoilé mottor, Bangladecor ehón gura, Bangladec gura agagura hoi faijje, Bangladecor sorkare gura hoi faijje. Ibáre ehón entu ehón dos ehón aitó no dibo. Endilla Bangladecor átot ma rakíbo, ibáre dahái daháiyore thiañ hamaibo. Ibáre dahái daháiyore endilla baár decottún foicá horí hamaibolla kucíc goríbo. Endilla mani hóraf manúic dóijje en hoiyóre, endilla oinno ekkán decottún fán lobolla, thiañ lobolla, endilla kucíc goríbo. Ar Bangladecor mazé zibá uggúa niki RAB battalion asé, RAB battalion ibá óilde beggún RSO-r fuain. RSO-r fuain endilla, eddúr kucíc goríbo de, ibáre mani zentún to aitó no de de héndilla kucíc ókkol goríbo. Te ar zibá niki mastor Ayub tará asé, Rohingya activist asé, itará bicí Rohingyar political goré de hodún manúic zin baár decot asé, endilla kucíc goríbo de, ibáre aitó no dibolla. Te tolla homodde aziya onora kiyal gorí só, zibá, añárar zibá military, Rohingya koumor military head, chief zibá asé, híba dóra háigiyói. Yar baade híbare endilla zulum goríbolla zeddúr fare eddúr Bangladecor sorkaroré átot loiyóre goríbolla kucíc goríbo. Ar ziín niki uggúa Rezauddin asé, giya dóro Shuemong asé, endilla aró zetodilla asé eriya, dóro, Runesa Ling asé, endilla zaiyóre Thanking asé, itará iíne goríbo. Te ar RSO-r ziín niki dalal ókkol asé, endilla guragara ziín RSO-r gula ókkol asé Bangladecor mazé, endilla itaráre mani endilla aró duror tolat nibolla kucíc goríbo. Te tolla báfa foribó, añárar koumottún, añárar koumottún dua gorá foribó, sinta gorá foribó. Ar Bangladecor sorkarore specially endilla request gorá foribó, refugee ttún endilla gom gom elómdar manúic asé de, mole, mole ókkol asé de, iínottún kucíc gorá foribó. Ziyánor zoriya itaráre mani toratorittú toratori eñdi fele. Ar hás gorí itaráre zodi ere deport gorí diya hoilé Bangladecor Cox's Bazar zilar mazé itará neeli ai faitté bicí muckil óibo. Thiañ foicá hóssa gorí edde ai no faribó. Ehón zentú dóijje héntu zodi súrai farer en hoilé endilla kessú faida faibo. Ar ehón Bangladecor agagura sorkare hoi faijje saippá, ar hítarare neelaitó yó bicí muckil óibo. Te ehón politic ziín ere kélar añárar koume, endilla siyasot gorédde itará, beci cá comment tomenor mazé dahá zadde, endilla itarar, endilla Twitter ottún, endilla tarar page ottún tulédde dahá zadde, ibáre mani hóraf maincór lesor mazé dibolla kucíc gorér. Te tolla sinta gorón sá añárar koumottún, añárar koumottún faille ibálla borpur ham gorón sá, añárar koumor elómdar bái endottún, endilla ziínottún zeddúr át asé héddúr át gola diyóre, ibáre neelaibolla kucíc gorón sá. Hás goríyore. Oinno uggúa bái zeénten hás gorí bái ibáre súra feli faille, ibáre zalok gorí feli faille, yían ammá bicí faida dahá zar, bicí cúndor ham dahá zar. Te añárar koume de ottú ottú gal mare de, eñdi félaibo en hoór, mani eñdi félaiye en hoór, WhatsApp group or gal tal ókkole. Te tolla ere tuáñrar bafe zai ere súrai de né, yían to oinno fare.